Daddy er að koma. Hey. What time is it, Richard? Ætlarðu þá að renna niður brekkuna? Vilt þú ekki vera í snjónum, Aron? Vilt þú ekki vera í snjónum, elsku kútir? Vilt þú vera í snjónum, Ísak? Já. Er þið heitt? Nei. That was a good one. Yeah. Now it's out. Yeah.